Tātou tāpua I le tua. O maia, ia tātou alalanga whiwhia I le ri. Ia tātou alalanga I le papa o le tātou o le tanga. Ia tātou atu I ona luma marivi inga. Ia tātou alalanga I ateia I pesi. A wao le li o le atua sili lea. O le tupu tele lava o ia e sili I atua umalava. O le tatalo mo le nganga pa ia. Tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua tolu tasi pa I ae, lo mātou tamā e whaavavau. O le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Wauru whale ma le loto whaaftai lo nuu. Malau e kare e sia I le neitai au fou. Se o mātou whaafitai alo alofa ma lo wanga li lei wa tele na wā mo I mātou. A o mātou se e iai ma le whae tete. Tūlai fo I maringa tete. Ona langona lava leo lo mātou le aunga. Ma le wha tau waa wha le nganga I o luma. Le ala leo o mātou mua I wala au atuai a nganga pa I ai. Se I tau tolo ina le tapo inga a whaia nei. Nei o mātou whaia le nei tapo inga I le nganga o le wha maoni. Ia pa ia ma maalia I lau wha fonga. Ma ia I uai mea uma le wha sisilina o lo lava vi inga e wha vavau. O mātou talo. E alatu le suafa mamanu o Yesu Keriso lo mātou ali I mo lo mātou whaola. Amen. Tātou pese I le atua I le pese tolu se lau ma le lima. Tolu se lau ma le lima, le pese tātou te pese ai.
le sauninga o le whaapayaina o tātou tofi. Se tutulai mai tātou ia ua mau tofi whaamulmole mo tātou sauninga. Tai. Ono le suafa manu malolo tātou li o Jesu Kiriso, mai tu sai ma le finangalo le nei ka le sia. Le a tātou talia ina i nei tātou uso ma tua whawhine i a Kiriso, ina ia vea i lātou ma au na Kiriso, whatino ino ra ngā ruenga le atua i le nei au lotu. Le au soe, wa umanu wha mau whailonga ina o tau, whai matino le ka le sia Kiriso i le lalolangi, ai mai se foi o le nei au lotu. Le nalawa taimi ni wha mau whailonga ai o tau mo le atua, e ale le papitisonga ma le avea matangata o le ekalesia. Na o tau ofo ina ato foi o tau lava mo le atua, ma lona finangalo. Ina ina whaanga ina o tau so se whe au, ma so se ngā ruenga e finangalo iai. O le nei, ua walawina ai o tau e le atua, ina ia whaanga ina o tau tāleni, tau mai ma mea lofa mo lana ekalesia. Melea, ai ei fesili ia o te fia fesili atuai a te autau. Po ua o tau tau tino mai, ua o tau whaatuatua ia Jesu Kiriso o le ao le kalesia, ua nā o ia lava, ia o tau tali mai, ua whaapea lava o na mātou tau tino atu. Pau o tau whorwhola atu nei, o lea o tau tau ave ma whaatino ma le whaamaoni tō whinga ua whilwhiria ai o tau. Tau te au nai mo le atua e ala i lana e kālesia. Ia o tau tali mai, ua whaapea lava o na mātou whola atu. Tau te tau tino ea i luma o le nei whapotpotonga, ma luma o le kālesia o whaimo mo le mau. O le au tau a wai teimi uma e mo o mia ai le whatino ina o tau tō whinga, se wangana o le mawhai o mafua anga tala whengai, o sila fia e le atua. I o tau tali mai, o whapea lava o na mātou tau tino atu. Se tūlai mai le potpotonga whamolmole, tūlai peta tau ia, tūlai mai le potpotonga. O le fesili mo le tātou whapotpotonga. Wa vea o tau nei le kālesia mo mōri mau. Ma o tau fwoi na whilwhilia i la tau nei e whao ngā la tau tāleni ma ngā waa mo le manuia o le ngā ruenga le atua. Tau te tau tino mai luma o le atua. O le au tau te talo, lango, wha maopopo ma whesoa soani. I le whātau nuina o tō whinga o tō tofi nei ai, nei au nei ngā lurue ai. I au tau tali mai, o whapea lava o na mātou tau tino atu. Tātou tālo. Le tua mamanae, o le na walawina i mātou lau tala le lei e ala i a Jesu Kiriso. O mātou whaftai atu i lau fio. O wāsa lea unoara wangane lei mai au au na nei. Ma sa whapea foi ona i le tula fo ina lau e kālesia i la lātou whainga whilwhilinga. O e walawina i lātou nei au nei tofi matiute au wāne manuia o lau e kālesia. Mātou te talo atu i e lofa ma whatu tumu i lātou le mana o lau nganga paia. Ina ia mawhai o na whātino ina o lātou tofi i le whaamaoni mana matau i lau o fio. Ia maualo lātou malosi, le poto, ma le atamai au nai mo lau o fio. Whamanuia fwoi le kālesia ma la lātou tāpua inga, ia watu ia te lātou le whilinga, lango ai ia i lātou wa wala uina, mo fe au mga ruenga wa e whina ngalo iai. Ia whapa ia ina pēa lau whanau, ma e te tofi pēa lau whanau, o e anga waa mai ai tāleni, e au ngā moriso longa le lei,
Male atina ina o lofe na ngalo ile nei nuu ai maise o le nei lalolangi. Ele suafo i o sikuriso o mātou talo atu nei. Amene. Ia lala mai lalo e potonga. Tūlai mai pēr tātou. Ia au te wala au atuai a tātou. Tina mātua ia pe a whai o lawa mai. Ia, ia ile tina ia spini. Tau malosi a pe fōl tina ia neri. Ia, au tina fō ia Mary. Ia, mare tama malolo ia pelake. Ia, a pe fō inis tama o le maua tu whātasi mai, au mātua. Ia, lau fionga fō i le sui fōngfutalai. Ia, su mai, tala mai au. Pai au tau au mo tātou lima e whātalo whai. Ia ma whaamanuia ia i lātou nei. Ia, su mai a. Tala mai au. Ia, tamai a e mau pe a whai whātasi mai fōi. Ia, tale mau atu. Ia, su mai pe a ma whai o na ngai mai luma nei. E whai mo tātou sui. Ja, e tātou tina ia, pai na su mai pe a mwhain ma malosi. Ja, po le fui tau mau atu tātou whengai ma fiola, fio mai. Alo, aftai. Ja, a ua maea. Ja, alala mai lalo, aftai. La tātou toi pese le tua le pese se laus fulmalvalu. Se laus fulvalu pese tātou pese ai.
tātou tālo sanga. O le talo le whaaftai, whaato e senga, tui nā atu o tātou manao i le atua. Tātou wifo matatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ae, o le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. O le atua e mamana ma siri ese lau lava a fio. O le atua fōfōa. Wana e fōfō ina le langi ma le larulangi. Ma mea uma ua tumuai ia le lei ma matango fie. Na e whaia fo i le tangata i lau whaatusa pa ia. E whai matausi mea o lau fōfōanga. Ma le wha moe moe ina ia o la vivi i matapua i tangata uma i lau fio. O le ala leo o mātou urufale ma iai lo manu manu tapua i le nei tae au fōu. Ina ia whaatino la mātou taulanga osi. Ma whaia le tapua inga e vi iai lo mamalu sili ese. Awa ua tala leo malie lo alofa. Ma lo wha maoni lo mātou wola. Mātou te whaaftaia la ua fio. Ona o le nei aso malo na wha moe moe. Ao se avanoa tā ua o saungia e la ua fio. Mātou te whaita po inga whaatasi ai ma lau au na whaife au ma le wharitua. Whapea lau e ka lesia nei. Vi ia lau a fio, o lo o mawalunga pea lau alofa. Wa o lo o manuiana i o mātou ta māma tina ma lolo. O au na ia o ao mau lātou wharitua. O pautu tō lau e ka lesia i ti a kono. Wharitua matausi. Manuia no whaamata whale taitasi. O uso a malo o mātou whaita po inga whatasi. Whapeana ia mātou whanau. O malo pule whaaftai anga le lei lau mea alofa o le ola. Mane malo si whaafawina i le aso ma le aso. Whai ai ona whaatino ina ngā luenga ma fufuanga o mātou wola. I so o se vaenga wa e te tofi mātou te ngā lulue ma tau tuai. Whaafetai lau pui puinga ma lau tau si ngā lofa ina ia mātou whanau. O whaewi nai ma le manuia ma lo longa sa whianga iai le nei vai tuanga. Awa o se foe lava e whae i le tau. E ana ele e tapu ao ina lo lātou soifua ma le ola. Whaafetai o mātou moni mawina i le nei aso. Nisi o le nei maftanga uofo ina mai le ola e ala i tō whinga lau e ka lesia. Aere ngata i lea. O le ola sa ili o lau whanau i lau fio malo malo. E ala i le maftanga wha e ka lesia. Whaaftai i tō whinga ma walauina ese ue whaonga ina ai lo mātou wola. Aere ngata i lea. O lou whaolo ino i mātou i tāleni ma ngā waa ese. Whaonga ina i o mātou whaatau waa. E au auna matau tuai la ua fio i so o se ala. Vi ia lo suafa. Ono lo tamau a inga mai ngā tai whale ma le lau ele. O au whaamani anga whaasoa mai ati na e ai o mātou a inga. Ma tau si ailo mātou wola i le tino. Whaafetai ono o Samoa. O whai mo mātou tofi. O mātou mau aile sa orotonga mai pule a isi malo. E ui suisu ya inga o winga o le tau. Wa au noa lava se mala whale natura. E a whea le mātou whai ngā malanga wa a matalia i le nei tausanga. Whaafetai lau fio no lau tusi pa ia. O le tusi o le ola i le umalo nao ngā. E a o ma whaatonu ai mātou ina i o mātou i loa lo finangalo. Ina ia tō matau ina ai la mātou fōlaunga nei. Ina ia tonu la mātou savali. I ala e te finangalo i ai. Nei titiro mātou nganga whaaftai. Ono le nganuenga mana lo nganga pa ia. O le nganga e taula i ai o mātou wha moe moe nga uma. E nā te au mai ale loto tele ma le mauti noa. E wha malo si au ma wha mawhana whana mai. I taimi e langona ilo mātou wha vai ma le mautonu. Au na mātou sosoani e sili o na lata mai. I taimi e luti ai le mātou fo launga whare wha atua. I pe au langa vale o le ola nei. Au na mātou wha aftai e sili me umalava.
Ono le whaolotanga na saunia e lau fio. E ala le sofu apa ia ma le le po nao Yesu Keriso lo walupele e toa tasi. O lona maliu ma lona toe tu manu malo ma le oti ma le tunga mau. O lo mātou manu malo whaatasi lava lea ma ia. Ma le whaito toa i le ola e whaavavau. Pea whai mātou te talia lau fio e le whaatuatua ma le salamo whaamaunu. Ia tu mau pea i lau fio le vi inga. Le whaamanu ma le whaane tanga. Nei se i o i le whaavavau. Lea tu ami o tonue. Lau fio e tonu masao au whaamasinonga uma. Ue alofa ina vo i mātou i le alofa e sirio na ato otoa. Pei tai wale atangia winga ia o lau fio ia mātou whaatinonga. Wale atu sa fo elo mātou tali atu o no mātou winga to i lalo ma le whaasausiri. Mātou tau o i mātou o tangata kerisiano. Ai wanga sala lava i mātou. O mātou le whaamaoni o mātou walauina. Ono no mātou whaapalapala ma le whaavaivai. Whaamangalo mai lau a fio. Ono no mātou whaatala lei ta leni maanga waa we e fua ina ia i mātou. O whaamomoa pēo mātou manao tu ina naunga o le ola nei. Awa le whaia le alofa e te whina ngalo ai. Wanga sala i mātou i upu mātou te tau talai. O amionga ua whaatino. O le tuai fuo le leanga i isi o mātou uso a tangata. Ai maise mana tuna tunga o mātou loto. Pama ngalo i mātou ina o mātou whaitau i au a fionga pa ia. Ai o mātou le langona ina lo na tāua. Le li ie. Whaapale pale mai alo alofa. Whaamangalo mai le mātou i fonga nei. E ala i le toto pa ia o Yesu Keriso na whaamaningina i le sātaulu. Awa o mai pēa lo wanganga. Nei o mātou i lo na salamo ma furitua i le leanga. Ai o mātou whaialo finangalo i aso uma o lo mātou ola. Le atua whaafonga tāloe. O laua fio e mali ai o mātou manao i mea lei umalava. Mātou tatalo mo au whaamanianga i lunga o la mātou tapua inga, malau e ka le sia nei. Anga le lei lau fio i o mātou mātua. I lau au na whaifi au ma le whaletua. Fo a ile mau e tele. Ma ia tumu pea le utu i le tamau a inga o lau fio. Whaamanuia le tapua inga manua nei o mātou tamama tina malolo. Ia whaafuoloa ina pea lo lātou soifua malolo ina i le tino. Ma fau ma le nganga. O ale tāpua ia o tiute ma whaiva sia mātou e ka le sia nei. Ha manuia ia o auna. Ia o ao mo lātou whaletua. O nofo ati a kono, whaletua ma tausi. O ma tā whale mai tūtino ta itasi o lau e ka le sia. Whapea i lātou umau mātou whaitapua inga whaatasi. Ia maua pea le lo te tele mo lo lātou mālosi. Wa faiva wa e totofi i ai lo lātou soifua ma le ola. E tau tu ai lau e ka le sia ma le atunu. Mātou i ai le nei aso ma lona wha moe moe. Hamanuia lau fio i le au mautofi. Ia whaia ma le ato atua tiu te ma faiva. Ua whao ngā ina i ai lo lātou ola. Lingi au whaamanianga i lunga o nei a mātou whanau. I samo nei mātunu e mamau. Ia sua malia ia te i lātou le potao ma le ola o aoina. Leo ina lo lātou ola. O toi whaasau ni atuai le toi ae o aonga i le nei tau sangafou. Leo lau fio i le au ngā lulua i le nei vai asa fou a matalia. Tau tōlua ina pē i lātou i lo alofa la veai. Mātou te talo mo i lātou o maua i mai o le tino. Alofa lau fio ma wha amalo lo i o lātou tinga. Whamanuia i whailele ma pepe fou. A pēa tina o lo tau aveina lau mea alofa tangata. Ia manutia pēa i lātou uma i lo ao anga lelei. Mana tua ia mātou tatalo. Nisi o maua i whaanoanoanga o no mawhtanga mo tusia. O no malanga le maliu ma le oti. Ia wha mawhanwhanaina i lātou uma e lau fio.
Mania e so mātou watu nu o Samoa. Ona taitai whale malo. O taitai alau e Kalesia whapea tangata anu. Ia whaatasi lau a fio e lātou fufuanga uma. A wase manuia o tangata lau tele. Mātou manatua le lalulangi vevesi. I taua mai whaewa inga. O wha mai pepesi ma mala whaale nātura. Mātou tatalo tamā. Ia o atu iai lau file mu. Ma ia maua i lātou le nofo fe alfani. O i lava o fia maua lau sosoani le nei taimi. Saunia pē lau a fio awala e o atu ai no mana la veai. Ma wha ola ia te i lātou. Le alu o lau tala le lei le nei aso. I so se whaita ulanga i tuli manu uma o le laro langi. Mātou tatalo ina i alu mane mana lau upu folofola. Ma ia maua i pēa nganga mo lau a fio malo malo. Le fo i wa lau lauina mo i mātou lo walofa la veai. E ala i le tari suanga pa ia. Ia whai lea matai tai tama i o mātou wola tau mawhai i lau a fio malo malo. Taimi o mātou mawhauwhau i au a fionga pa ia. Launga lau a fio e ala i lau au auna whaatau waa. Tala la mātou whaalongo. Ine o mātou manino i lau finangalo whetalai mai. Wa mātou tatalo ia le atu ai. Whaatasi ei matatalo leo leoa i le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo ina atu whaatasi i lau a fio. Ia whaia pe i ai lau finangalo. Ai au alava no so mātou loto whaatau anau. O mātou tatalo. E ala atu le suafa mamalu a Yesu Keriso. No mātou alii mo lo mātou whaola. Amen. Tātou pese atu i le atua le pese se lau iwa sifuru ma le lima. Se lau iwa sifuru ma le lima le pese tātou te pese ai le atua.
le faitauina o le tusi pa ia. Tusi filifilia mai le whengai ngatuai. Tusi ale perofeta o malaki lo nam tā upo e tolu. Tātou faitau whelafulafo ai mai le whai upo mua se e whangata mai le whai upo e wha. Our Bible reading for today, taken from the Old Testament, the book of the prophet Malachi, chapter 3. We shall be reading responsibly from verse 1 to verse 4, from the Samoan translation. Malaki lo nam tā upo e tolu. Tātou faitau whelafulafo ai mai le whai upo mua. Se e whangata mai le whai upo e wha. Whaafafonga maia, ia fionga pa ia alo tātou atua. Whaauta, o te tuina atu lau sāvali. Nā te sāuni le ala i o uluma. E whaafua se i o na o mai i lona manu o le ali. O le ua sa ilia e o tau. O le angelu lava lea o le whengainga. O le ua o tau nau i ai. Whaauta. E a fio mai lava o ia. Ua whetalai mai ai le ali o au. E nofo o ia, o le tunu mo whaamama i le ario. Nā te whaamamaina le whanau ngā levi. Nā te whaatea ese fo i le ele i ate i lātou e pei o le auro ma le ario. Lātou te avatu ai le ali i le taulanga e whai i le amio tonu. Tusi mai le whenga inga fōu. Tusai mai le whaasinonga le tusi whaitau aso le e whakasa. Tala le leia Iesu Keriso na whaamawina e luka lona mta upo e tolu. Tatou whaitau whelafulafo ai mai le whaiupu mua se e whangata mai le whaiupu e lua sifunu ma le lua. Our Bible reading from the Old Testament, according to the e whakasa tusi whaitau aso. The Gospel of Jesus Christ according to Luke chapter 3, reading responsibly from verse 1 to 22, again from the Samoan translation. Luka lo nam tau po e tolu. Tātou whaitau whelaflafo ai mai le whaiupu mua. Se e whangata mai le whaiupu e lua sifunu ma le lua. O le tausanga e tasi le se fulu ma le lima le nofo inga ti Perio Kaisara. Sa pule po le tia Pilato i Utaia. O he rota foi o le tupu ia o Kalilaia. Ma Filipo lo na uso o le tupu ia e Turaia ma le nuu o Terekoniti. O Lusa nio foi o le tupu ia o Apilene. Ona alu atu lea o ia i le itu uma o Ioritana. Wa tala i atu le papati songa o le salamo ina ia whaamangalo ina ang sala. E whaatumuina o vanu uma. E whaamaulalo ina fo i maunga ma mea mapue pue uma. E whaasa o ina fo i o mea pio pio. O mea ngā o a e whai maala lau le lei ia. Ua whai atu ia i le motu o tangata. E no mai e papatiso ina ia. Whana ue ngata whea ie. O ai e na te whaali atu ia te o tau e sola ese le toa saa tali.
O roa tu nei fo i le matau le tufu e o la au. O la au ma fo i e le fua mai i fua le lei. E taia ma la fo ina i le afi. Wa tali atu o ia te i la tau. O le tangata e lua ona ofu tino. I avane ia te ia e le aison ofu. O le ua ia te ia mea e ai. Ia whaapea fo i ona whai. Ona whaapea atu le o ia te i la tau. Aua tau te au whaasili mea ua whaatonu ina mai ia te o tau. Ao whaatalitari le nuu. Ma mā natu umalava ia la tau loto ia Ioane. Po o ia o le keriso. O ilona aola na asu. E whaamama ai e ia lana whaaputu ngā saito. E whaapoto fo i e ia le saito i lona fale saito. Ai susunu ina le oto le saito i le afi e le mate ne ia. Au he rota le tupu. O le ua o ina e ia. Ona o herotia le ava alona uso o Filipo. Ato fo i ma mea leanga uma na whaia e herota. Wa papatiso ina le no uma. Ona papatiso ina i lea o Yesu. Wa tatalo o ia. Ona whaava noa ina i lea o le langi. Hamania mai le tua e ala le tātou whaitau mu whaalongolongo ia nā whiongo pa ia. Ia tumau atu pe ia te ia lo na lava vi inga. Nei se iau o le whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. Amene. Wa maua le matua o le launga ma le tusi sa whaitawina ma le whenga inga fau. Tala le leia Yesu Keriso na whamawina e luka lo na mta upo e tolu. Ai o te whaonga ina se whaenga o le whai upo e valu. Whaafufonga o te toi whaitawina. Ia o tau fua maini fua e tatau ma le salamo. Ai aua tau te whaapea ifo i o tau loto. O apera amo. O ia no mātou tamaa. O le manatu au tu o le launga. Pei o na iai le whaasinonga a le tusi whaitau aso e whapea. Ta pena ina o le ala. Ta pena ina o le ala. Preparing the way. O sa mo se tasi o atunu e le lei le whaata atitia ina. O na awala mo fe malanga inga. E le ngata ina so upolu masawa i le awala ua tā whaata amilo. A wai longa fo i manga ala ua whaala lava solo. A wale whaafai ngofia ina o fe malanga inga le atunu. A o ina pisi le tae au. Wai longa fo i awala e uia. Ma ala e alo mamau ai. Ma ele aise tangata e fia ui ai.
Ona i le ngata ina omo, ai toe lau leanga. O le wha moe au tū leo le tapena ino le ala. Ina ia whaingo fie fe mala ngā inga le atunu. I fe au malawa singa, o loo fe afi o ai ai. Pe ia wha pena le wha moe o le nganuenga sa fia ngai ma Ioane le papatiso. Ina ia teu ina matapa ina le leile ala. A wale a fio mai o le tupumoni. I le tusi le sa fai tau ina mai le whenga inga fau. O le moni maua luka i le vala awina o Ioane le papatiso. Mai tūlanga ese lava le umi o le moni maua luka i le nganuenga Ioane. Ai mai se lona tau mawhai ina ia manino le vala awina wha apitoa o Ioane e le atua. A o lea fo ia tū lei mai ai ma le tasi o ana mau tau ave o le whaola tanga mo tangata uma. I le vaenga na o le tusi sa fai tau ina. Lea tala i e luka le taimin ma le loto i fale sa ngā lue ai Ioane. Ina ia manino i so se tangata fai tau, lu i tau ma fai ngata. Sa fia ngai ma Ioane i lana ngā ruenga. Awa e le i fai ngofie. Wha i o le whai ngata o le tai o le lotu i utaia. A o le wha malu mai o le pūlenga Roma. Ai o le ala lea na tau mawhai ai luka i la langa le so o tanga o le ngā luenga Ioane. O pero fe tanga i e le whenga inga tuai. Lea na te wha o ngā inai upo le ale perfeto i Isaia. A o upolo o ngā tutonu ai le tapena ina a toa. O loo mo mi ai le tatau o na whaia mua. A o le ia fio mai le tupu o loo whaatalitali i ai. O le so o tanga fo i o loo tau mawhai e tau atu i tangata i utaia. O na mesia lava lea na walau ia. Lea na ia whao ngā ina ile wa inga masani o le si o manga. E mo moli mai ai lana whiau, ma whamatala ina ai le ala. Lea e tatau o na tapena le lei. Whai mai ia whaalau le lei a le ala tele i le vao lafua. Ia whaea ina vanu. Wha mau lalo maunga. Ma mea maa pue. Wala ngā wā ia whai maala lau le lei. Wata i o loo whaatusa ai, e luka le tapenanga ese e tatau o na whai e le tangata, mo ia lava. A o lea ua tau wavala mai ai, le ala tonu e tatau o na ave i ai le wha mamafa ma le wha mua. O le loto lava o le tangata. Ni ngā nuenga lea Ioane le Baptiso. O le wha lau le leia o le ala i le vao lafua. O le ata o le loto ua lave lavea i le ngāo sā. O le loto ua se i le pong sā. O le loto ua tatau o na tapena ina le lei. Ina ia o ngā tasi whaatinonga le tangata. Ma le fina ngalo o le atua. O le whaatumuina o le vanu ua atangi ai le tangata o loo ngao i le tamau a inga o le atua. O le tangata ua mativa i le alofa whaasoa. O le ola whaamaoni, ma le whaatutua. O ami o tau sili e atangi ai le alofa tululoa o le atua i le tangata. O le whaamau lalo ina o maunga, ma mea mapue. O le loto whaamau alunga ma le whaasau sili. E tatau o na tu esi. Aia maua le loto maua lalo malangona le whaatau waa. Ai o le whaasa o ino mea pio. Ma wha le leia ala ngā wā. O le tangata e tatau o na alo ese i le anga sala ma tu ina naunga o le ola. Ai tau lai i le atua malana ami o tonu. Wa inga i o le loto e tapena i le tangata e fia sa ili i le li. Ai wha pewhea lau nā vese ina wha whita audi. O lo wha lave ina i le tau mwhai. A lea i aile whai upu leo whai nei ma matua. I o tau fua mai ni fua e tatau ma le salamou. Ai au atau te wha pia ifo i o tau loto.
O apera amo ia lea o lo mātou tamā. O le Salamo, o le ngā tonu lea o le whiau tau mori a Ioani. O le Salamo e tatau o na fua mai, pau lava lea. Ia awane i mita se tangata i utai ai so na whaasino manga, mani ona tūlanga whaapitoa, o iai le so saieti. Ai la ngona le loto maulalo, mali liu ese mai le angasala. Ai o le fua o le Salamo lea, lea lava ua mai o na vai ina e luka. Mo tangata lau tele, ia ola whaasoa ma lo whaatu i tangata mana o mia le sosoani. E ala lea i so se tangata i le manato o luka, i utaia pe tangata esi. Mo le au la fonga, ia wha maoni maami o tonu. Ia tā ofi whainga pio, o loo tau mia i tangata mātitiva. Ma e ua le tau aloa i le sosaieti. Mo fita, ina ia awane i whao ngā i sere malosi, e ta whiri sau no ai ma le saua. O le atoanga le nao le Salamo moni. E sui ai le awala ma le o langa o le tangata. Whata ua le vāno nofo, ma isi uso a tangata. Ia maualunga i pea le vi inga o le atua. Au se whati nonga e tapena le lei ai le loto. E nofo tupu ai ke riso Yesu. E tau solo mua Ioane le whati noina o le loto maualalo. Ti ngā lava na ofisiri tangata ia Ioane. O e le mesia le valoi. E tu mau lava Ioane le loto maualalo. Ma le whaatau va. Whai mai ana upu. O te papa tiso atu ia te o tau i le vai. Ai ai le siri atu o buni muni mai. Ma nino le le va ai a Ioane. O ia ua nao se te wala. A o le atoanga o Yesu. Yesu le na ia matua i au ili lava o na whaamatala i tangata. O lana tā penanga lea o le ala. Ina ia manino tangata uma. O le mesia lea na walauia. Whai mai o Yesu. Lea e sau mane papatiso ngai siri atu. O Yesu ke riso o ia lea na te papatiso ina le tangata i le nganga ma le afi. E whaamamaina ma whaapaia ina i le tangata. A o le tapenanga fo i lea le ali e wha atoa ina i le tangata. Ina ia ngā waa i le wha o le tanga. Lea o mai lea ta whaatusa, o le asu i le a o le atua. O le nganuenga maasani e whea ngai ma le tangata au na po le polonga foi. O le wha mamaina lea o le saito e wha o ngā aire tui. E asu ai ina ia le lea ese leo tauta. E tuu na o le saito i ne mwhai o na wha o ngā ina. A o le whai mai o ngā ruenga tonu lea Yesu. O le tua se ina o le au whaatua tua. Mai la tau o le mawhai o na Salamo. Nana ngā ruenga lea na wha mautu ina li papatiso ina o Yesu e Ioane. Wha mai ua matala le langi e a thioifo le nganga pa ia. Ua tulei mai le siu fufonga o le atua o whapia mai. O lo watari pele le nā. O te fia ia te ia. O le amatanga o le ngaruenga tāla i Yesu, o le whapa ia ina fo i leo Yesu ke riso le alo o le atua, e whaatau nuina lana whiau. Le tapenanga atoa lea Ioane o le ala, o le sau nia o le loto o so se tangata, ina ia Salamo. Whapena fo i se tau mawhainga le perfeta Malakai, o Malaki, i le whaitaunga mai le whaitanga inga tuai. O lo tau mawhai le perfeta se i whaatupu se whaamoe ola i le loto o le nuu. Matu atu iai le mautinoa. Ele o tu la fo ina ila tau e le atua. La ngona le lei le perfeta le tangi a wea le nu. E peitai. Ele i malo le la ngona ma le manatu. Ua le aise atua. Ai o le avanoa se ito e tangai fo lava le tangata ia i lona loto i fale po o amai. Se ito e mati ma ta pena wha le lei. Whaauta, o te tuina atu lau sāwali e momu atu na te sāu nia le ala i o rumu. E whaafua se i ona o mai le li, i lona manu. O le manu lea ua whaatu saina i le loto o le tangata. O le ala i tatau o na tapena ina le lei se i a fio ai le atua.
O le upu sa vali e winga tusa ma le upu a ngelu le ngana sa tusi ai le tusi pa ia. O lona winga o le ave au ale atua. Ai o lona wha moe se i e mua mai e sa uni ma ta pena le manu. E pe se i o lo fai mai le perofeta. O tō ave au, lea ua wha mua mai e ta pena loto. E ala i le salamo, ma le toe fua ta ina mo le atua. Awa o le loto le tangata, o loo tō sina i whainga pio ma isi winga to i lalo le ola. Ai whai mai malaki. E wha fua se i ao na o mai le ali. E tā ua i le ave o le wha mamafa i le tapena ina o le manu. O le tapena ina lava lea o le loto o le tangata. Ina ia no fotupu ai le atua e wha avavau. E pa ia o le tapua inga. Tātou nuu ne nei tai au. An wha mnatu lea le tala le lei. O le nei fo i asu sa. O le tapena ina o le ala mo le ali. O se ngaluenga lea ua walau ina iso o se tangata whātuatua. O le ngaluenga fo ia amata i tangata lava ia. Pei fo i ona whaata i mai Ioane le Baptiso. E ala ilo na soifua ma le whapa ia ina sa ola ai. Ia whapena fo i le tapena le leo tātou loto. Ina ia no fotupu ai le li. Abe ese umaisi ngā o sao lo whai ma pāpupuni o le afio ai o Jesu Keriso. Na whaato ama whai leo no tātou soani atu. I tapena ino nisi fo i loto se tele mo le atua. O le tapena ino le ala mo le ali. O whai wālofi ao ia o lo e lai loa ai. I lo soifua whao ngā ina. I so se wala awina. E mai se eire ngā luenga le atua. E pei fo i o na iaile nei tai ao. E ala i tofi o le e ka le sia wa tofi ai le ola. E tau tua ma au nai. Pau ao lea. Aua ni avea ia ngā luenga maala e ngalo ai. O tātou o na oni teu wala mo le li. Ia tū mau pēa le loto mawalalo. Ma langona pēa le whaatau waa. So se mea lava tātou te whai. Ia whai lava mo le vi inga o le atua. O i tātou lava o angelu. O le sāvalia le atua o wala uina tātou. E tapena ina le ala mo le ekalesia. Ma saunia le lei loto le au whaatua mo ke riso toi tū. Pa mai upu al perfeto o malaki. E whaafua se i lava o na o mai. Aua le popole i le afio mai o le li. Aia matua ta pena le lei le loto i fali. Ma sauni le lei le ala mo le afio mai o le tua. O le tapena ina o le ala. O le ngā luenga e tatau na wha au. O na whaia i aso umai le au noa. O le tapenanga e tino i lo soifua au auna. Ma si au fo i ola tau mawhai. I so se vala awina wa ta tofi iai tātou e le atua. Ta pena i le ala o le sala mofa maoni ni Yesu ia o tātou tangata tuai. Whai ma tangata fau. O le tangata fau e tatau na fua mai i le alofa whaasoa. Ai le ngata i lea. O le whaatino leo le ami o tonu i luma o le atua. O toi whangu mai le tā ua o le soifua whapa i eina. Ma le ola wha mamaina o i tātou uma. E ala i le papatisonga. O le papatisonga o le anganga. E wha atoa toa ina ai i tātou uma. Ina ia mawhai o na wha au pēo na tapena ina le ala mo le ri. Le nei fo i tae au. Le ua laulawina mo i tātou le tātusuanga le ri. O le wha manatu o le lofa e le mawai o le atua mo i tātou. I o tātou atu i o na luma ma le loto o salamo. O Yesu ke viso, o ia lava na tapena ina le ala lau le lei mo le matango fie. Tātou te sava vali ai ma le mautinoa. E tau nuu manuia la tātou whai ngā malanga i le wha atua tua. O le tapenanga sa whaia, e ala i lo soifua atua tua na ofo ina mai. O lona maliu ma lona toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ua tātou wanga waa ai le mawhitanga ma lana fio e whaavavau. Ia tūmau atu pēi a te ia le vi inga. O le whaamanu ma le whaane itanga. Nei se i o le whaavavau lava.
Amini. Tātou vi atu i le atua i le vi inga e fitu sifun mal fitu. Fitu sifun mal fitu le vi inga o le atua tātou te vi ai.